Dans le village de Koudougou, au cœur de l'Afrique, une règle sacrée traversait les générations. Ne jamais s'approcher du fleuve après le coucher du soleil. Les anciens l'avaient toujours dit. Ceux qui osent briser cette règle ne reviennent jamais. Mais comme dans chaque village, il y avait un jeune garçon trop curieux. Son nom, c'était Komi. Komi n'aimait pas qu'on lui impose des limites. Pour lui, les histoires d'esprit et de malédiction, ce n'étaient que des contes pour enfants. Alors une nuit, il prit une torche et convainquit son ami Sékou de le suivre. Ils s'éclipsèrent discrètement, marchant à travers les chemins poussiéreux, jusqu'au bord du fleuve. L'eau était calme. Trop calme. Aucun bruit, pas un souffle de vent. Même les grenouilles s'étaient tues. Et là, quelque chose sortit de l'eau. Une silhouette. Floue. Féminine. Étrangement belle. Et terrifiante à la fois. Elle tendit une main vers Komi. Et murmura d'une voix glaciale. « Tu as brisé l'équilibre. » Paniqués, les deux garçons prirent la fuite sans même se retourner. Le cœur battant, les jambes tremblantes. Le lendemain matin, Komi remarqua quelque chose d'étrange. Sur son bras, des marques noires. Comme si une main invisible l'avait saisi. Cette nuit-là, il fit un cauchemar. Il était dans sa case, mais il ne pouvait pas bouger. Et au pied de son lit, l'esprit l'attendait. Elle répétait « Tu dois réparer ». Pris de panique, Komi alla voir Baba Ngondo, le doyen du village. Un homme sage que tout le monde respectait. Baba le regarda longuement, puis dit d'un ton grave « Tu as réveillé Mami Wata, l'esprit du fleuve. Elle ne pardonne jamais sans offrande. » Komi demanda, la voix tremblante. « Que dois-je faire ?» Le vieux répondit simplement. « Tu dois lui offrir ce que tu aimes le plus. Sinon, elle viendra le prendre elle-même. » Ce soir-là, Komi retourna au fleuve. Il portait un petit objet dans sa main. Un collier. Le seul souvenir qu'il gardait de sa mère décédée. Le seul lien avec son passé, son cœur. Il s'approcha de l'eau. L'esprit était là. Silencieuse. Komi ferma les yeux et jeta le collier dans le fleuve. Le vent se leva doucement. Les bruits de la nuit revinrent. Les grenouilles chantèrent à nouveau. Le fleuve s'apaisa. L'équilibre était rétabli. Depuis ce jour, Komi ne s'est plus jamais approché du fleuve la nuit. Il est devenu gardien des traditions. Et lorsqu'un enfant posait trop de questions, il racontait cette histoire. Et finissait toujours par dire « Ce n'est pas la peur qui protège, c'est le respect. » Certaines traditions ne sont pas là pour nous limiter. Elles sont là pour nous sauver. Mais l'histoire ne s'arrête pas là. Des mois passèrent. Komi avait retrouvé une vie normale. Du moins, c'est ce qu'il croyait. Un matin, Sékou, son ami qui l'avait accompagné cette nuit-là, disparut. On retrouva sa sandale au bord du fleuve. Rien d'autre. Aucune trace. Pas de lutte. Pas de cri. Juste le silence. Komi sentit alors que quelque chose clochait. Il avait cru que l'esprit était apaisé. Mais il avait oublié une chose essentielle. Sékou n'avait rien offert. L'équilibre n'était pas totalement réparé. Et maintenant, le fleuve réclamait son dû. Alors Komi prit une décision. Une décision folle. Il retourna voir Baba Ngondo, le vieux sage. Mais cette fois, le regard du vieil homme était plus grave que jamais. L'esprit a été trompé. Tu as offert ce qui te tenait à cœur. Mais ton ami n'a rien donné. Et maintenant, elle le garde entre deux mondes. Komi, le cœur serré, demanda. Il y a un moyen de le sauver ? Le vieux hocha la tête lentement. Il n'y a qu'un seul chemin. Mais tu dois être prêt à tout perdre. Tu dois entrer dans le royaume du fleuve. Et négocier avec l'esprit. Cette nuit-là, Komi se rendit seul au bord du fleuve. Mais cette fois, il ne vint pas avec peur. Il vint avec foi. Il se couvrit le visage d'un masque traditionnel. S'enduisit le corps de kaolin. Et murmura les anciens chants que lui avait appris Baba Ngondo. Puis il entra dans l'eau. Doucement. Jusqu'à disparaître. Il se réveilla, dans un monde inversé. Le ciel était sombre, l'eau flottait au-dessus de sa tête. Et des esprits sans visage flottaient autour de lui. Au centre de ce royaume étrange, se tenait Mami Wata, assise sur un trône d'écaille. Elle le fixa. « Tu reviens,
Encore. Tu oses me défier? Komi ne trembla pas. Il s'agenouilla et dit. Je suis venu pour mon frère. Pas pour moi. Je suis prêt à prendre sa place, s'il le faut. Mami Wata sourit. Mais pas un sourire humain. Un sourire qui faisait trembler l'âme. Tu es prêt à mourir pour lui. Komi répondit. Je suis prêt à l'aimer, jusque dans l'oubli. Un silence traversa le monde aquatique. Les esprits s'écartèrent. Et derrière Mami Wata, apparut Sekou. Endormie. Comme figée dans le temps. Elle dit. L'amour sincère paie sa dette. Emmène-le. Mais souviens-toi, tu ne reviendras ici qu'une fois. Et la prochaine, ce sera ton heure. Komi se réveilla sur la berge. Sekou à ses côtés. Les deux vivants, mais changés à jamais. Depuis ce jour, Komi ne racontait plus seulement une histoire. Il enseignait une vérité. Il n'y a pas de mythe sans racines. Il n'y a pas de légende sans sang. Il répétait souvent à la nouvelle génération. Certaines choses ne sont pas là pour être comprises. Elles sont là pour être respectées. Et toi qui écoutes cette histoire, souviens-toi, quand une tradition te dit de ne pas franchir une limite, ce n'est peut-être pas la peur qui parle, mais un avertissement venu d'un autre monde. Sekou avait été sauvé, oui, mais le monde des esprits n'oublie jamais. 3 lunes plus tard, un autre enfant du village, Yaro, disparut sans explication. Encore une fois, on retrouva une sandale. Rien d'autre. Komi sentit le poids de la malédiction revenir. Il comprit, ce n'était pas un simple échange. Ce n'était pas qu'un esprit en colère. C'était une dette ancienne. Un pacte oublié entre les ancêtres du village et Mami Wata. Un pacte trahi par l'homme, et que l'esprit venait réclamer, génération après génération. Komi retourna voir Baban Gondo. Le vieux le regarda, plus grave que jamais. Ce n'est plus une histoire de pardon. C'est une guerre silencieuse. Avec l'aide des anciens, Komi remonta dans les archives orales du village. Des chants oubliés. Des danses interdites. Des symboles gravés sur des pierres sacrées. Il découvrit la vérité. Autrefois, les hommes avaient juré de garder le fleuve pur. Mais ils avaient pollué l'eau, coupé les arbres sacrés, et oublié les offrandes annuelles. Le pacte avait été rompu. Et maintenant, chaque génération devait payer. Une seule solution restait. Un sacrifice vivant. Pas un animal. Pas un objet. Un gardien. Quelqu'un devait donner sa vie. Non pour mourir, mais pour rester dans le monde des esprits. Pour rétablir l'équilibre. Pour devenir la voix des vivants auprès de Mami Wata. Komi se proposa. Il savait que c'était sa destinée. Mais Baban Gondo refusa. Tu n'es pas prêt. Ce rôle ne se choisit pas. Il t'appelle. Cette nuit-là, Komi fit un dernier rêve. Il se retrouva face à sa mère. Douce, souriante. Mais derrière elle, l'eau montait. Elle dit. Mon fils, tu portes la mémoire de nos fautes. Mais souviens-toi, l'amour est plus puissant que la peur. Sois le lien, pas la rupture. Komi se réveilla en larmes. Il avait compris. Il n'était pas là pour se sacrifier. Il était là pour enseigner. Komi fonda l'école de l'eau sacrée, un lieu où l'on enseignait les anciens rites, où les enfants apprenaient à parler au fleuve, à l'écouter, à le respecter. Chaque année, lors de la lune rouge, les villageois déposaient des offrandes naturelles. Fleurs, fruits, chants et prières. Et depuis ce jour, plus personne ne disparut. Le fleuve était devenu un allié, et non plus un ennemi. L'histoire de Komi nous rappelle une vérité simple. Ce que nous appelons des légendes sont souvent des mémoires. Ce que nous appelons des interdits sont parfois des ponts entre les mondes. Et ce que nous appelons peur n'est peut-être que l'écho de notre ignorance. Alors, si un ancien te dit « Ne va pas au fleuve la nuit », ne ris pas, écoute, respecte, souviens-toi, car certains esprits n'attendent qu'un seul oubli pour revenir.